Hello everyone. After long time, pastor te aji back kuribo pari ase de. So, ami bishi dukh pai kena buhi thaka ase, ami treatment jai jai kena na. Enika sabi. Ami khai thaka la dawai toh finally aji olop bhal hoi kena ase. Etu para aji apni khan ke moi khai thaka la dawai khan olop dekhai di ase. Aro dawai khotom hobole kuri ase. Aro doctor khan para toh apni gastric bi bishi hoise, lemon khan nakhabi de, eneka koise. Tenga jinis khan, lemon khan eko nakhabi, eneka koise. Thik ase, koisile, dawai ekta likhi dibo koina likhi dia toh, etu likhi dise, lemon laga he likhi dise. Apni khan comments kuri kena koi dibi de. Lemon khai bhal hobo na etu wala lemon khai bhal hobo? Etu para kiman manu aji moi laga followers khan kiman ase? Moi olop chuli bhal hoi jabole karne pratna te yad kuri dibi de koi kena apni khan ke janai di ase. Etia na khotom hoi kena 1 tarik para toh, April 1 para toh moikhan Konyak Aoleang festival ahi bole ase. Ami enika te bi attend kuribo bhabna kuri ase, hoile bi gao para etia toh olop bhal hoi jai ase, hoile bi etia toh pet bikha toh na, ekdam pet bikha toh bhal nathaka hoi jaise, etu food poison lagise koise. Etu para sathi khan ke bi moi koi ase, hotel te, kut kut restaurant te, kut kut te apni khan kha lua kha toh olop hushiar kuri de koi kena apni khan ke moi janai di ase. Kile etu restaurant te moi kha lua khan kha time te food poison etu log paise koise de.